Maluhia e, e nanea e, Ka uē a ka wai, ʻO Waikulumea. ʻUi! Aloha mai kākou, pehea mai nei ʻoukou i kēia lā? ʻO BJ kēia. I kēia pukana, makemake au e hoʻolaha i ʻelua paha mau mele i hiki iaʻu ke kōkua iā ʻoukou e hoʻopaʻa naʻau i ka pīʻāpā. Um, e, eia ka mele mua. E kala mai iaʻu no ka mea ʻaʻole au he kanaka maikaʻi i ka ʻōlelo, i ka hīmeni ʻana. Ua haku ʻia kēia mele e Aunty Mary Kawena Pūkuʻi, ʻo ka inoa ʻo Pīʻāpā. E nā hoa kamaliʻi e aʻo mai kākou i paʻa naʻau ka pīʻāpā. A e i oʻu e ke lamunu o Pimewe nā panina o ka pīʻāpā. E unuhi ana wau i kēia mele. E nā hoa kamaliʻi, um, my friends, my, my children friends, e aʻo mai kākou, let us learn, i paʻa naʻau ka pīʻāpā, so that we memorize the alphabet. A, E, I, O, U, He, Ke, La, Mu, Nu, Pi, Ve, Pau. A ua haku ʻia kēia mele e kōkua i nā kamaliʻi me ka hoʻopaʻa naʻau ʻana i ka pīʻāpā. A eia kekahi mele ʻē aʻe. E kala mai hou iaʻu, no ka mea, i koʻu manaʻo, ʻaʻole au maikaʻi i ka hīmeni ʻana. A i koʻu manaʻo, ua haku ʻia paha kēia mele e Frank Kawaikapuokalani Hewitt. Um, ʻo ka inoa ʻo Ka ʻIli Lau o ke Koa. E hīmeni ana paha wau i hoʻokahi uh, hoʻokahi paukū. Auē ke aloha ē no ka ʻili lau o ke koa ē. Auē ke aloha ē no ka ʻili lau o ke koa ē. Auē, auē ke aloha ē. Auē, auē Ke aloha a e i o u he kēlāmunu piwe. Pau. A pehea, maikaʻi paha koʻu hīmeni ʻana, ʻaʻole paha? E waiho i kou manaʻo i ka pahu description ma lalo o kēia wikiō. A manaʻolana wau e kōkua kēia iā ʻoukou. A i kēia pukana aʻe, e walaʻau ana paha wau e pili ana i ka hoʻolauna, no ka mea, ke aʻo mai ʻoe i ka ʻōlelo, pono ʻoe e aʻo mai pehea e hoʻolauna ai iā ʻoe iho. A mahalo hou no ka nānā ʻana mai i kēia. Aloha. Maluhia e.